Tassa tassani piffimmi Danmarkimi atuarpunga, taassumalu kingorna aamma sulillunga. Taava Danmarkimiinnerma nalaani pilatseqattaarnikuullunga, Danmarkimiittariaqarama nalunnginnakku maani suliarineqarsinnaananga. Taava tassa Danmarkimiittariaqarlunga aaqqinnissama tungaanut. Taava kingullermik januaarimi 12-imi suliaritikkama, taava aprilimi misissortikkama nakorsap oqarfigivaanga tassa iluarsisimasoq. Taava tassani iterama ingerlaannaq narkosereerlunga eqqaamaammat oqarfigalugu tassa tulliani ajortoqarpat angerlassaanga. Taava aasap taassuma ingerlanerani ilaquttakka, angajoqqaakka qatanngutigalu Danmarkimiinnikuusut. Aallariartulersut assut ajorama. Taava oqarfigivara taamani ingerlareersut. Angajoqqaakka oqaloqatigisimallugit, nassuerutigisimallugit qanoq pisoqarsimanersoq aammalu nassuiaallugu angerlarniarlugu ikiortussaagaangalu. Kisianni oqarfiginikuunngilakka angajoqqaakka tassani. Aatsaat kingusinnerusukkut oqarfigivakka kisianni nalunnginnakku parnaassallugu oqaluttuarisimallugu isertuussara. Imatut aappaa peqqimanniarnissaa ajornartorsiutigisimavat aallaqqaammut. Siullermik ajornartorsiutigingaatsiarpara nalunnginnakku siornatigut taamannak immaqa oqarfigigaanni tassa taava inuttaa mumittarpoq kamarujussuarluni, taava uannut aamma tuttussanngorluni. Taava imminut immaqa illersorniarlungalu, qimaarusukkaluarlungalu sumukarfissaqarnangalu iluamik misigisimallunga kammalaatinik oqaluttuaruma ilaquttanut oqaluttuaruma tassami kia upperissavaanga imaluunniit qanoq tigussavaat, taanna assorujussuaq nangiarinikuugakku, aatsaat sivisuumik ingerlareerlunga qimappoq.